ngawan-ngawan. Kata pengendesen man perpulungen. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda, teridah buah pengakun orang tua ndube, sabap genduari me paksana sialoken anakta enda si telu jadi ngawan bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken ngikutken lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man bandu orang tua ntah pe wali ras man kam si ingawanken. O kam nande bapa, orang tua ntah pe wali anak enda, i jenda anakta si ikelengi kam, tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si isehkenNa arah Kesah Si Badia ras kataNa man bandu orang tua ntah pe wali lako ngepkep anakta enda maka ia tek. I bas si enda sidengkehkenlah kata Dibata man bandu anak kami si ingawanken. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa, e me gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Ras man bandu orang tua ntah pe wali, ola pesengah-sengah anakndu si banca ia merawa, tapi bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Epesus 6 ayat 1 seh 4. E maka man bandu anak kami si ingawanken, aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Si peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam iterumper nembeh ras kemeneken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam, maka kin ndekah geluhndu, nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata. Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sabap i bas GBKP enda kita ngawan gelah erbelangna ras reh ulina Kerajaan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atim, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage atim." Dage kam si enggo ngakuken tuhu bage atim, maka man bandu ibereken kesempaten guna ngakuken kiniteken i tengah-tengah perpulungen enda. Nindulah, "Aku tek man Dibata si Mada Kuasa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i jolo si nguda-nguda nari, si soh keliamen tergelar si Maria, si ngenanami nderita sanga pemerintahen Pontius Pilatus, ipakutken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, telu wari enggo bengkete i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si ras si mada kuasana, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh. i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Deni Alvito Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Peperina Beru Karo, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo.